Demain dès l'aube, pastille poétique, épisode numéro 10. Préparant cet épisode, je suis tombé en abandon. Un premier texte avec Anatole Bisque, dit Alain Bosquet, qui est un poète et écrivain français d'origine russe, né à Odessa en Ukraine et mort à Paris en 1998. Ukraine qui voudra. L'abandon. Je quitte ma maison qui séquestrait l'azur. Je quitte mon épouse. Elle mérite un compagnon moins torturé. J'abandonne mes livres. Lisez des fables moins moqueuses. Sur le gazon, je laisse ma jambe droite, ma jambe gauche. Qui voudra s'en servir ? J'offre au ruisseau mon crâne. Il n'a aucun emploi pour lui. Je ne suis plus personne. Il reste ma mémoire qui grince comme une porte mal fermée. Et maintenant, un pas de danse. Que j'aime voir, chère indolente, de ton corps si beau, comme une étoffe vacillante miroiter la peau. Sur ta chevelure profonde, aux âcres parfums, mer odorante et vagabonde, aux flots bleus et bruns, comme un navire qui s'éveille au vent du matin, mon âme rêveuse appareille pour un ciel lointain. Tes yeux, où rien ne se révèle de doux ni d'amer, sont deux bijoux froids où se mêlent l'or avec le fer. À te voir marcher en cadence, belle d'abandon, on dirait un serpent qui danse au bout d'un bâton. Sous le fardeau de ta paresse, ta tête d'enfant se balance avec la mollesse d'un jeune éléphant. Et ton corps se penche et s'allonge comme un fin vaisseau qui roule bord sur bord et plonge ses vergues dans l'eau. Comme un flot grossi par la fonte, des glaciers grondants, quand l'eau de ta bouche remonte au bord de tes dents, je crois boire un vin de bohème, amer et vainqueur, un ciel liquide qui parsème d'étoiles mon cœur. Aura identifié le Serpent qui danse, poème rédigé par Charles Baudelaire et intégré dans son recueil Les fleurs du mal, paru en 1857. Chacun pourra écouter ou réécouter une version mise en musique, soit par Georges Chelon, par Serge Gainsbourg, par Léo Ferré, par François Feldman. Pour ma part, j'ai choisi le petit insert avec Catherine Sauvage pour la fin du texte. Et je propose maintenant un poème rédigé par Stéphane Mallarmé et inséré dans son recueil Poésie. Ce poème a pour titre « Tout orgueil fume-t-il du soir ?» Tout orgueil fume-t-il du soir, torche dans un branle étouffé, sans que l'immortel bouffé ne puisse à l'abandon sursoir. La chambre ancienne de Loire
de main riche mais chu trop fait, ne serait pas même chauffé s'il survenait par le couloir. Affre du passé, nécessaire, agrippant comme avec des serres le sépulcre du désaveu, sous un marbre lourd qu'elle isole, ne s'allume pas d'autre feu que la fulgurante console. Et un autre abandon de toute autre nature, une goutte de pluie. Poème publié sur son site internet le 27 octobre 2022 par Viviane Lamerlère, poétesse canadienne et cheyenne, en la rubrique « Chemin de solitude ». Une goutte de pluie. Une goutte de pluie s'étale, liquoreuse, et sa sœur aux encores tremblants, amoureuse, la suit. Une goutte de pluie cherchant la vérité glisse au bord de mes lèvres, hésite, danse et rêve, s'abandonne et s'enfuit. La pluie, c'est-elle aussi le crissement timide, l'effroi au goût de miel du brin d'herbe arrachée? Je n'avais pas senti venir l'orage, je n'avais pas, je... Une goutte de pluie se déguise en chemin, innocente, ses pas sur ma peau se font scribes et des signes pépis. Une goutte indocile galope sur ma joue, roule avec insolence un délicat froufrou, s'échappe volatile. La pluie est-elle triste de tomber du ciel, de quitter son nuage sans avoir dit adieu? Je n'avais pas senti venir l'adieu, je n'avais pas, je... Dans la perle liquide, des robes se dessinent, baies, ocelles, caprines, au doux regard limpide. Dans la goutte furtive, un cheval qu'on devine aux guettés minuscules s'esquive, funambule, venu d'une autre rive. La pluie, c'est-elle aussi le désespoir de vivre? La pluie sème sabots et galops sous l'orage. Au pays de ta peau coulent des rues sauvages. Je n'avais pas senti venir la faim. Je n'avais pas... Je... Laisse-moi, pour toujours, retirer mes deux mains. Et voici donc le terme de ce 10e épisode de Demain dès l'aube. Radio du Val d'Azur vous remercie de votre écoute. Je remercie l'équipe technique et n'abandonnons pas notre pastille quinzomadaire Demain dès l'aube. À bientôt sur notre antenne à images.